Bibirnya kayak ikan bawal. Sembarangan lu kalau ngomong. Nenek aye mah pelaut, bukan rentenir kayak lulu pada. Minjemin duit bunganya gede banget, nyekek leher. Kalau kagak mau bayar tanah sama rumah ente, kita sita, minggat lu sekeluarga. Weh, santai bang, jangan ngegas. Bisa pan ngomong baik-baik. Lu lagi ngegas motor lu. Engkong lu nih, yang kudu ngomongnya. Kangen kali sama kau dia. Bermalam siang selalu merindukanmu nak. Aduh. Ucok. Kita aja belum sempat ngasih nama, udah dikasih nama aja Ucok. Ih, biarin saja mau aku panggil Ucok, Udin kek, Otong kek, apapun itu. Kalau aku kangen sama anakku. Dayang, kalian beliin kue ulang tahun ya. Aku tuh pengen merayakan ulang tahun anakku. Jangan lupa pakai lilin 13. Baik, Ratu. Ratu, uangnya mana? Aduh, delivery order aja, nanti bayarnya di sini ya. Siapin juga balon-balon, trompet, terus topi ulang tahun, jangan lupa badut. Baik, Ratu. Asik ada pesta. Ayo makan daripada pada nangis, makan dong, ayo dong, ayo dong. Anak yang memiliki tompel itu akan membawa kesialan bagi kerajaan ini. Kau akan mendapatkan musibah. Buang saja anakmu itu. Bagus. Lu udah berhasil mendapatkan ilmu dari emak. Sekarang emak mau memberikan sesuatu buat lo. Ikut emak. Lo tunggu di sini ya. Mak. Hati-hati. Tompel. Pukulkan palu ini di saat lo terdesak ya. Emak cuman bisa mewariskan ini aja sama lo. Pergilah berkelana. Jaga diri lo baik-baik. Dan jadilah pembela kebenaran. Emak bangga sama lo. Mak, makasih ya Mak, udah ngerawat ayah. Walau ayah bukan keturunan emak, tapi kasih sayang emak udah seperti ke anak sendiri. Ayah juga nggak tahu keluarga asli ayah. Itu nggak penting. Yang penting ayah tahu kalau ayah punya emak yang menyayangi ayah dengan tulus. Terima kasih ya Mak. Ayah akan menuruti perintah emak. Ayah akan pergi berkelana dan membela kebenaran. Permisi. Nyari siapa, Bang? Manggil tuan, manggil abang dikata tukang bakso. Emang muka abang kayak tukang bakso. Ih, anggota Marawis. Enggak lihat kita baru bana. Ya jadi kerajaan lah. Kenapa, Bos? Kurang di mute. Engkong lo ada, Tong? Ada, tinggal dikit. Ayo ambilin ya. Gue manggil engkong, bukan singkong. Oke, bentar ya ayo ambilin. Panggilin. Buset. Nih, pegang dulu. Sembarangan. Nih yang cocok. Ya. Kang! Kang! Duduk abang-abang, diri aja kayak pagar bagus rumahan. Siapa yang nyari engkong? Ada orang kurang kerjaan. Orang kerajaan. Kenapa jadi orang kerjaan? Kita mau na. Nah, nasi goreng, mau lu? Ada no di belakang bekas sarapan kemarin. Nagih pinjaman ke kerajaan. Oh, maaf ya, ayo belum bisa bayar. Pan bisnis tambak lele yang dari pinjaman kerajaan itu gagal. Jadi balong lelenya untuk kerenjem banjir. Lelenya pada mudik deh tuh ke sungai. Jadi ayo belum bisa bayar. Maaf ya. King Kong. Engkong. Badannya kayak King Kong sama. Pit. Lurus deh tuh. Kong. Enteng banget orang bilang nggak bisa bayar. Emangnya itu uang nenek moyang ente? Hah? Pengawal yang bibirnya kayak ikan bawal. Sembarangan lu kalau ngomong. Nenek ayam mah pelaut, bukan rentenir kayak lu pada. Minjemin duit bunganya gede banget, nyekek leher. Kalau kagak mau bayar tanah sama rumah ente, kita sita, minggat lu sekeluarga. Weh, santai bang, jangan ngegas. Bisa pan ngomong baik-baik. Lu lagi ngegas motor lu. Engkong lu nih yang kudu ngomongnya baik-baik. Dia enak banget kagak mau Bye. Lu pergi aja lu sono, bye. Bayar dong. Kong, sekarang pastiin lu mau minggat apa bayar? Lu aja yang minggat sama keluarga lu. Emang ini rumah gua? Bang, bentaran. Apaan sih? Bentaran. Nggak mau. Diajak kemana sih? Tong, ada pintu. Terus dong, hajar, jambak. Tunggu. Taruh tameng dulu, baru ribut. Nyerang aja lo. Terus dong. Rasain lo. Gak bener lu. Lu sih. Emang enak lo. Vino. Heh, kalau kalian berani lawan aye. Jangan berani sama anak kecil sama orang tua. Ada jagoan baru ini. Ada pinai. Orang bengkel nih. Lah, kok orang bengkel, Bang? Tuh ada oli. Tompel. Kalian semua sudah berani sama kerajaan, ha? Kalian melanggar hukum. Lihat akibatnya nanti. Ayo, kita tanam. Kita cabut. Kambingnya tuh. Bing, lu ngapa ngikut, Bing? Si kambing ngikut ya. Tong, makasih ya. Iya, kayak sama-sama. Jangan balik-balik lagi lu. Ayo. Keluar cahaya perak dari palunya. Wah, dia punya palu ajaib. Bisa gerak lagi, sembuh langsung. Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Tong. Ngomong-ngomong, nama lu siapa, Tong? Nama aye panggil aja Mat Tompel, Kong. Oh, Mat Tompel. Itu tompel emang. Ih, kirain daki. Iya.